Ka Saint Mary Mazzarello Girls Higher Secondary School Jowai kam chibynta wow e lad ya ki khynnah u em bynta ki ha ka Bharat Scout Guides Movement, ha ka 15 tarik hei pait i pynlai ki arngut ki guide captain wa kynthup ya ka Modestalin Marbaniang wa ka Kerdalin Kharbhih, da pynman ki ya ka investiture ceremony namo i pynpsiah dkhot ya ki khynnah skur. Ya kani ka yalang da sakhi lang da u Adiam Yupthuh, District Secretary Meghalaya Bharat Scouts and Guide West Jaintia Hills District kam u kongsan, hei emlang ka Principal ka skur ka Sister Theresa Phawa kam ka symbud kongsan, ka Chwa Daka Lalu Guide Captain wa kiwa sikai. Ha ka yalang wa pynlai da ka Kerdalin Kharbhih da yoh i klam pdiang burom da kawi na ki khynnah guides yong ka Saint Mary Mazzarello Girls Higher Secondary School Jowai, katwa ka Chwa Daka Lalu hei klam da e mynsiem ko ya ki khynnah da ki kyntien sneiñ kyntien khroo kiwa yatoh wa ka yurim krehkam ka Scout Guides Movement. U Adiam Yupthuh hawa klam kam u kongsan da ong u, kam ki khynnah guides kiwa da chim ya ka kular ynne ka sngi wow leh yeiwa bha tam neibynta wow chakri yow bru yow Blai, toh u man ki leh ki khynnah wa em ka thong wow pyndep ya ki kyrdan wa phær yong ka Scout Guides Movement, kat haduh wow yoh ya ka President Award. Chooh chooh da yoh leh ki kyntien e mynsiem na ki khynnah na ka Principal, heiwa da ong ko, ka Scout Guides Movement toh ka seiñ wa em ha chityllup ka pyrthai, kawa yeñ wow kreh yei bha i miat yong ki khynnah kamjooh yong ka imlang sahlang ka chnong ka thaw. Kamtæ kyntu kyrsu ko ya ki khynnah guides ka Saint Mary Mazzarello Girls Higher Secondary School, wow man ki ka nongmuna wa bha ya kiwi ki khynnah hapoh ki soo kynroh ka skur, kamjooh leh chabar yong ka skur, khnang wa ka pyrthai u yoh ko u yoo u sakhi ya ki kamwa miat wa bha yong phi. So this is also to be added in the bucket of your life, what to do, how to live life, and how to help others. And most importantly, to lend a helping hand wherever you are. As Miss Chwadaka had given an example, if you meet a drunkard, you should not say, "He is a drunkard, I will not help him." But everyone is in need of help in one way or the other. So I wish you the best. I wish you good luck. And I wish you more cooperation in the school as guides. Be on time, show good example to the others. Because when you show example, many others will join you, and the association or the movement will grow, and you will find joy in being part of this world association. So once again, all the best.